Okay, so seo mír 9.5 agus be mí de fechar an céad crá eile, which is an cone. Agus tam cinnte gur bhfuil sibh le cone sa sé le thuil rih seo. An cone díobh se a gcónaí is cearcail a bheith ann agus sin anáis crutha atá gceist. Agus tuairteach faoi dara de bhór gur cearcail atá ar an bun be ga éigean de sin ár agus i gcónaí díorchas ciún leir faointe an cone má dhéanam nócha céimeann sin léimiad an irde H ar seo agus má éigean dú ar an 6 cruch atá déanta taring á mé ceann antapig an seo ríis sin an irde H agus an ga R le drunil an sin ó taobh an cone i dul suas an seo is féidir é sinna oibreamach le tuairim Pythagoras L nó length má hastíonmid. A rís tuairim Pythagoras is féidir é sinna oibreamach tá L cearnra chun le sim an gá cearnóg an dá thaobh eile. So, third cone a rís na táblaí matematica an rud atá gceist ná now it's hen haar 3 pi or cearnathe déanam an orsin beáin níos mó H is féidir achar an drumchla cuair a oibreamach, so ní an cearcail ach achar an cone é féin más meaning tú ar beidir cone a gcóir uachtaróide achar an cone a bheitchan son ná pi fá R fá L agus an son achar an cone omláin má tá an cearcail líonta isteach comma simíonn tú so achar omláin sin achar an drumchla cuair móide pi or cearnathe le haig achar cearcail. Okay, so do me sound the topic. So ríis níl mé rómha ag rudí a tharraingt ach seo an rud atá goin. So sa cá seo tá irde dóigh ag an cone agus tá ga a cúig ag an drumchla cearcailach an seo. Cad é tuirt an cone? Well, third cone is hen haar 3 pi or cearnathe H agus bechóir mar sin ééis go glóir le oibreamach which is hen haar 3 pi R an seo is cúig cearnathe fá H sin dóigh agus buinteáid is de ábhán ag úsáid pi ar an ábhán ní 22 haar 7 nó 3.4 nó 1 mar sin. It's 3 kids a cardiac.2 centimeter cube. Now we're going to need dacra and son oibreamach achar an drumchla cuair agus má cuioinn tú an fermil haig sin pi or L. Now tuair faoi dara ní tugtar luach L dúin sa cháil seo so caiimi é oibreamach an má tharraingím díreach an tríontán a ríis an sin irde dóigh agus ga a cúig is féileann eile oibreamach tá L cearnathe codrum le dóigh cearnathe móide cúig cearnathe sin céad dá de ceathar móide 25 so tá L cearnathe codrum le céad 69 agus dá bhrí sin beg L codrum le fréamh céad 69 sin a 30. So tá pi R L codumne pi fá cúig fá 30 agus achar an drumchla cuair sa cá sin ná 2.4 centimeter cearnathe mar is achar atá gceist. Sampla a dó sa leabhar so sin sampla héan déanta go an son it's leathnach 2.65 sampla a dó ar leathnach 2.65 chun ma gáí níos casta so
an rud atá seo ná Rockade. Agus sin an 6 cro atá gceist. So is Surcór an port seo agus cón ar an bór. Now deirtelinn go bhfuil trastos a 20 centimeter aige agus go bhfuil iarde an cón a 24 agus an san dá cúpla ceist a déanamh. So riamh tuirt an cón a dtéirmí pi. So tuirt an cón leis féin mar sin cad é ga an circle ar bun. Well, más é trastos an Rockade omláin a 20 ga an cón sin a 10 agus tá iarde a 24 agus tuirt an cón hen haar 3 pi r cube h. So tuirt an cón omláin ní mé chun éanamh amach céim ar céim is féidir fechan sa leabhar má tá sé bhuaid ach an freagra ná 8 pi nó don níor faoi ort. So lurgin an ceist an freagra a dtéirmí pi fágmín mar sin é centimeter cube. Riamh iarde an Surcór má tá sé ceithre irid tuirt an cón. So tuirt an cón oibre amach agan agus an son an port Surcór ar bun. Ceithre irid tuirt an cón. So sin cethair fá 8 pi. So tuirt an Surcór sin 3200 pi. So má tá is agan go bhfuil an ga an seo chuirm le 10. Len mé raig just mar sin. So tá ga chuirm le 10. Caimid iarde an cón a oibre amach. Bronarm iarde an Surcór. Tá tuirt a rólas agan agus sin é an son agus an formula le haig tuirt Surcór más cuioine siar ná pi or cearnathe h. So tá pi or cearnathe h chorm le 3200 pi. Tá r rólas agan agus tá mí lurg h is félim é seo a dhéanamh 10 cearnathe fá h sin 3200 pi. Agus inis tuairfaid ar a cattá is seo an seo. Tá pi a gine ar an dá thaobh agus sa chá seo is féile díreach é sin dhéanamh chun fáilhhaid leo. Ní éon botún é má hasní bhd é a bhéadú amach agus 3200 méadithe fá pi a churann sa agus 10 cearnathe fá pi ar an taobh sin ceóid sé amach de réir chéile ach déanann sé rudú beganí níos fusa inis dus fáilhhaid leis. Agus an rud atá going ná 100 h chorm le 3200. So tá h chorm le 3200 rointe ar 100. So tá h chorm le 32 centimeter. So tá tríú port an son it's beganín éasca ní bhacha mé dul tríd an seo tá an cean seo an video seo a chumad cuiseach gar. So déach mar ar Surcór bronarm cón chunach gur féile tuair an Pythagoras a úsáid chun fad taobh an cón a álamach. Tuirt an cón éasca go leor hen haar 3 pi r cearnathe h agus achar an cuair an drumcha cuair seo taobhna an cón is pi r l and so an achar omláin would be pi r l móide pi r cearnathe h den circle ar bun. So sa fís an seo seans go néna mé cúpla sampla eile atá beáí níos stacra gur mé ar fís an breise iad ach an rud bhhailm go néan fá in anad entry card a bheith goin ag tús an rang ír mé ormh leverdul tríal a bhaintas rih an rang Tam cinnta go an gailge mí ceart an son rih na ranga tuisiil ginneach rudéag mar sin. So rih an rang an winfá tríal as
ceist bháin dem leanach 268 agus má bhaine tú tríal as ceist a 15. Sin actual obermhaile se leisríomh agus munanen tú é beg nóta ag dul sa dílan. Ok, slán go fóil.